Japan gi mai gi ching Mount Fuji natraga Mount Fuji ama harise ngasi deki chahi kaya mamangda 1707 da masi irap oiki amasung aduki matik sathi ki hai matamdi Mount Fuji sigi akoi bada around 100 km maduki manung da Tokyo city kasi lakle maduki labha maingang aduna Tokyo city ase angang ba moti ki adugumba plate kum oihan ki means mauda amata leitrabugu mani maduki matung da amuk new generation oiraktuna ngasi Tokyo se lakhi bani hairi adugi matam adagi 1707 daki hojik phawbuta Mount Fuji se eruption oidri adubu handak barak asida news amathok lemauti Mount Fuji se at any moment Pokhai rak pai irap oirak pai sini karamba moment Pokhai rak ni haibati leite adupu aikoi ki prithvi ki manungi prithvi ki bhu garba ki manungi study to bising sina masi hairi maudi Mount Fuji se hojik su active ni amasung Japan ki missing alert layu adugo government ki site ki asum su hairi maudi at any moment nakoita aikoi alert torok pai aduga adugi matung ina nakoi tau haidra so Mount Fuji ase yamna yengmuda phajaba amadi Japan gi mi singsina masipu yamda sengba luba mafam amadi lightin ga mari leina mafam haina su lawi aduga sigi mafam si yengba gi tamakta prithvi gi mafam kya ta gi huji chali so Mount Fuji has a Japan gi sahit literature da matam kaya ni dagi masigi se mention tawduna laki makoi gi wari watai singta makoi gi folklore da amadi saireng wareng ta hairipa Mount Fuji asigi matang ta liduna iduna lakli aduga masigi chinga se haiphechu wangi around 3676 meter wangi amasung masina leirise adugum island amagi mathaktani amasung masi always baraf na kupsin duna lai yengmuda phajakraba aduga maki khwaidagi yengwa phajari se numit thorakwa matamda masi yengwa matamda angakpa phangna phajai aduga Japan ase land of rising sun hairini so maki sun ase prithvi da khwaidagi ahan bada numit u phangli se Japan nani aduga Mount Fuji ki manak tagi ka masigi numit asina thorak pasidi masi angakpa phangna phajai amasu masi bu yengbu ki tamakta prithvi ki mafam kya tagi masi laknai masigi ching ase Japan da khwaidagi wangba ching singi marak chali aduga masi Tokyo city city around south pang na leibani 100 km mukta lapna aduga masidagi kapthorak palabha do kayam sathi ki haibata khanni yango hairiba Tokyo city ase pumkup kupsinduna loinagi loina hekta chakhangi bani hairi angakpa mana masigi Mount Fuji se chahi simata around 5 months muksidi baraf na kupsinduna lai maduga wangwa maram na mafamsi ingsu ingi aduga Japan gi angakpa phangna fajaraba mafamsingi manungda masi amani aduga scientist sing na hairi madi masigi Mount Fuji ase prithvi ki leimai sta masin form oi ki base ngasidigi 1 lakh year mang to oirang pani haitana Mount Fuji se hojik su active oiribra oidabra haibasidi am kana nainari scientist sing na amasung hojik su active ni at any moment Pokhai rak pai sini handak marak asida su masigi alert tokre aduga masigi manungda movement ubataragati aikoina soidana caution precaution ki round pirakani amasung maya masigi akoi badagi thokna ki vibe thokna ki daba yati haidana even Tokyo city adong chokor kraba chiki matam ne asung masi amuka lupsan grabdi am lukra wani so Mount Fuji sigi mathak sigi temperature ase around 17 degree centigrade powder laiba ingba on the mafamda aduga akoi basida maki akoi basida reserve forest am lai government thamba reserve forest to da sanga ama masi lai amasung masi UNESCO ki under lai gre phajai hari mafam si yengbuda pen ba laiti hari aduga hariba ching ase khwaidagi hena ingbuda minus powder chatli aduna ni waraf ta se so masi gi ching ase kaba gi damakta tracker se am chatli aduga masi ngasi dagi chahi chamuk mamang da han bakar dana masi yengna khare adugi matung da hojik su tracker sing chatli aduga masi gi matuli obusida around 8 hours changi sini adu kumlak puduna only 3 hours muk changli sini barap ta kupna lai panina masi gi tracking to su phana wa bathaba amani hairi duga masigi chinga se hengbagi damakta July tha sidana yamna heli prithvi ki mi khuding tiki 5 lakhs ki mathakta mi masi khak yengbagi damakta trekking to gi damakta koibagi damakta masi lakni aduga Japan tanatana prithvi ki mafam kaya na masi ki manung da laikri po se karino haidu ki naba pop tanatana masi pu yamna secured mafam amani haina su launai aduna Japan gi makhoi gi dharma gi matungina masi gi mafam asida chatlaga laitin khurombagi ni hain su Japanese mi sing kaya laknai hai
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯎꯟꯠ ꯐꯨꯖꯤꯁꯦ ꯀꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯁꯤ ꯇꯨꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯒꯥꯏꯗ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯖꯄꯥꯅꯤꯁ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯗꯤ ꯇꯧꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯤꯁꯣꯔꯠ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯪꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯎꯟꯠ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯖꯄꯥꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯗꯤꯖꯥꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯦꯂꯔꯠꯇ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯈꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯦꯇ꯭ꯔꯥꯛꯇꯤꯞ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯏꯐꯝ ꯁꯥꯜꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯦꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ